Анаҟәаԥиа абыжьбатәи аабатәи ашәышықәсақәа рзы ара ҳҭоурых азы акрызҵазкуаз ахҭыс дуқәа мҩаԥысуан. Ари аамҭазы Аԥсны акәша-мыкәша ишьақәгылаз жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа ашәарҭара ду ахылҿиаауан. Аҳәынҭқарра дуӡӡақәа реидгылара, абри арабцәа рҿагылара хацәнмырха убри аҿы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Анаҟәаԥиа имҩаԥгаз археологиатә усурақәа ирыбзоураны иааԥшит абазгаа рхы иадырхәоз абџьарқәагьы. Ҳахьыжуаз ҳарҭ ара ицәырҵит, ишԥарҳәо, абри амина ҳәа иахьа изышьҭоу усҟантәи аамҭа азыҳәан аиха иалхан, ацқәа аҭан иҟан, иахьагьы атанкқәа маиӡац азыҳәан рхы иадырхәон асапиорцәа. Убарҭ аҩызцәа абра иԥшаан, аҩныҵаҟа егьирахь аҭыԥқәа рҿгьы иԥшаан. Урҭ рхы иадырхәон, уажә иаҳҳәап, аӷа данааиуаз, ирацәаҩны ижәпаны аӷа данаауаз икарԥсуан. Аҽыуаҩгьы аҽы ашьапы иалаларгьы аԥырхага аиуан, ауаҩԥсгьы абри иқәгылаз ауаҩԥсы уи еибашьышьа имаӡамызт аамышьҭахь. Анаҟәаԥиатәи ахырӷәӷәарҭатә комплекс амҽхак дууп. Уи ианыргылаз иазкны аҭҵаарадырраҿы иҟоуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Ари абаагәара ргылан ҳәа иԥхьаӡоуп абазгаа рымчала. Ас еиԥш иҟоу алкаа дазааит археолог Михаил Ҭраԥшь. Уи акыр шықәса ара археологиатә ҭҵаарақәа мҩаԥигон, иагьааирԥшит аҭыԥан иҟаҵаз имаҷымкәа кыцлыхқәа. Аха аҭҵаарадырраҿы иҟоуп даҽа гәаанагаракгьы, ари абаагәара ргылан Византиаа рымчала ҳәа. Аҭҵаарадырра ԥхьаҟа иҿиоит, ицәырҵуеит иҿыцу аԥшаахқәа. Урҭ алшара урҭоит усҟантәи аҭагылазаашьа агәылаԥшра. Иахьатәи аԥшаахқәа иҳамоу рыла, иахьатәи адырра иҳама ицәыраагаз ала, иаҳҳәартә ҳаҟоуп, ари абаҟа ишьақәгылан аҩбатәи ашәышықәса инаркны 11-тәи ашәышықәсанӡа. Аҩбатәи ашәышықәса анаҳҳәо, раԥхьа иргылан, уа иаҵанакуеит ҳгәаанагарала, хыхьӡа ашьха ақәцә аҟны иқәгылоу абаагәара, иахьатәи аамҭа азыҳәан ацитадель ҳәа изышьҭоу. Аҩныҵҟа иҭагылоу ахыбрақәа уи даҽа аамҭак иаҵанакуеит. Анаҩс, аҩбатәи абаагәара ахыхьчага ҳгәаанагарала ишьақәыргылоуп афбатәи ашәышықәса, аҩбатәи азбжа еиҳаракы анҵәамҭа иазааигәаны, авизантиатәи императорцәа ринициативала. Урҭ ара аргылара иалагеит, ахәҭа кыдыргылеит, аха рхы ирзамырхәеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп, иқәҵны имцарада ԥсыхәа рмоузт, инрыжьит. Аха ианыжьны ианцоз, абри абаагәара абра ддыртәеит, дара, Византиаа рыбызшәала уҳәозар, архонт, абазгцәа ирхылаԥшуаз, анапынҵақәагьы иман, алшарагьы иман, уи дара рыбзоурала акәын ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Анаҩс аргыларақәа ара иаҳԥыхьашәоит абыжьбатәи, аабатәи ашәышықәса иаҵанакуа. Лымкаала иаҳҳәозар, ҳгәаанагарала абыжьбатәи ашәышықәса азыҳәан аҩбатәи абаа хырӷәӷәарҭа иацҵаны иргылан. Иара аура аагозар, километрак инеиҳаны иҟоуп, ишынеибаку уԥхьаӡозар, ахәҭақәа рыла ишьақәгылоуп хԥа рыла. Амраҭашәаратәи, амшын ахь иԥшуа, амрагыларатәи. Еиҳаракы ауаҩԥсы илаԥш иҵашәуа абри амшын ахь иԥшуа аганоуп. Уи ауп еиҳарак иазгәарҭо. Егьырҭ ахәҭақәа уиаҟара иазхьамԥшзар ҟалап. Убарҭ ахәҭақәа, егьырҭ аганқәа ишьақәыргылан абри ҳгәаанагарала убри абыжьбатәи ашәышықәса азыҳәан. Аҭҵаарадырраҿы ишазгәаҭоу ала, абыжьбатәи ашәышықәсазы аԥсуа хылҵшьҭрақәа аԥсилаа, абазгаа, амсымаа рҽеидкыланы жәларыкны ишьақәгыло иалагахьан. Аҵарауаа ргәы излаанаго ала, ари ахҭыс иацхрааит ицәырҵыз адәныҟатәи ашәарҭарагьы. Ари аамҭазы арабцәа рымчра ӷәӷәаны аҭоурых аҿы ицәырҵхьан. Урҭ аамҭа кьаҿк иалагӡаны акыр атәылақәа рнапаҿы иааргеит. Дук имгакәа Кавказгьы рылаԥш иҵашәон. 80-тәи шәышықәса актәи азбжазы адунеи жәларбжьаратә еизыҟазаашьақәа акыр иуадаҩын. Ари аҭагылазаашьа Аԥсны ианымԥшыр ауамызт. Амрагылара аганахьала ашәарҭара ду рхылҵуа иалагеит арабқәа. 80-тәи ашәышықәса азыҳәан адунеи жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа иуадаҩхон. Ауадаҩрагь зыхҟьаз арабцәа, Кавказ атерриториа, иара Кавказ адагьы Персиа рнапахьы иргоит, Иран рнапахьы иргоит, Византиа иабашьуеит, Византиа иаҵанакуаз адгьылқәа, Аермантәыла ахәҭакы, убри рнапахьы иааргоит, аамышьҭахьы егьырҭ амилаҭқәа, Албаниа ҳәа изышьҭаз, уи рнапахьы иааргоит, ақырҭқәа иахьынхуаз рыдгьылқәа, убырҭ зегьы рнапахьы иааргоит, убра идыртәоит ар. Византиеи Арабтәылеи еиҿасуеит, еибашьуеит. Аиааирақәагьы даара ибзианы ирыман арабцәа. Убас иҟаз аҭагылазаашьа аҟны Византиа амчымхара ишақәшәоз ианырба, ацхыраара ҳасабла апартниорцәа рыԥшаауеит, урҭгьы зусҭцәада, ижәдыруоуп, ахазарцәа ракәхеит. Усҟантәи аамҭа азыҳәан хазарцәа рымч даара иӷәӷәаны иҟан. Арабцәа инрываҟәыло, ирабашьратәы иҟаз мчы заҵәык акәын, дара убырҭгьы акыр 10 шықәса аибашьрақәа мҩаԥаргон. Убри аҭагылазаашьа иахәаԥшын, авизантиатәи императорцәа ирҭаххеит коалициа еиҿкаара. 738 рышықәса рзы апрестол, аимпериаҿы апрестол зоураны иҟаз Лев Исавр иԥа, усоуми? Лев Исавр иԥа Константин дизырҳәоит хазартәи аҳ, акаган ҳәа ззырҳәоз, иԥҳа Чичак захьӡыз. Нас уи диринахеит Бырзентәыла даннеи. Избан абри аҩыза адинастиатә аиуара, аизааигәара зыҟарҵаз? Уи аполитика иадҳәалан, жәаҳәарада, уи абзиабара иазкӡамызт, уи аполитика иазкын. Уи иаанаго абарҭ аҳәынҭқарра дуӡӡақәа реидгылара, абри арабцәа рҿагылара хацәнмырха убри аҿы, убри азыҳәан. Акоалициа иалахәхеит абазгьы ҳәа источникқәа рҿы зыӡбахә ҳәоу анапхгаҩы, аҳ Ҳаҳбаниала, насгьы Хазариатәи аҳ, насгьы Византиатәи аҳ, Лев Исавр ҳәа захьӡу. Ари акоалициа иабзоураны ахҳәынҭқарракгьы усҟан рхы рыхьчеит, абазгьы иахагылаз Леон Актәи ихыԥша шьҭыҵит. Урызҿлымҳахартә иҟоуп ҳазлацәажәо аамҭа иаҵанакуа Анаҟәаԥиа иааԥшыз аԥшаахқәагьы. Абыржә ҳазҭгылоу авитрина аҟны иааҳарԥшит иаҳа зҵакы ӷәӷәаз амаҭәарқәа, акомплексқәа, еиҳарак абра иаарԥшуп. Акерамика ыҟоуп, асаркьалых ыҟоуп, ахаҳәлых ыҟоуп, асаркьалых растәи ыҟоуп, насгьы аџьазлых ыҟоуп, аихалых ыҟоуп. Абри, абра уажә еиҳарак интерес иҳамоу абарҭ аԥҳалқәа, абра асахьақәа рнуп шәыгала. Абарҭ аԥҳалқәа иԥхьаӡоуп абри аҭыԥ аҿы Анаҟәаԥиа ишьақәгылаз формоуп ҳәа убас изыԥхьаӡаны иҳамоуп. Ари Ҭраԥшь Михаил Мамеҭ-иԥа данжуаз, убысҟангьы ицәырҵит, убырҭгьы рҟазшьақәа егьи далацәажәоит. Ҳара еиҳагьы аматериал ибзианы иаҳԥыхьашәеит. Абас аформа ааԥшратәы, иара зеиԥшраз ааԥшратәы идаҳкылахьеит, абас акы еидкылоуп, егьырҭгьы рыхәҭақәа абра ишьҭоуп. Абра изгәасҭарц исҭаху, абри аҩыза аформа абра Анаҟәаԥиа изцәыргахаз, уигьы мзызқәак амазар акәхап. Анаҩс абарҭ аҩызцәа, дара иреиԥшу амаҭәарқәа ҳа иаҳԥыхьашәоит даҽа ҭыԥқәак рҿгьы, иаҳҳәап, Лыхнытәи абаа ахьыржуаз, убра иааԥшит, Адлер иааԥшит, Весиола иааԥшит, Шәача иааԥшит. Аамҭасгьы иаҵанакуеит, ҳа ҳгәаанагарала, ажәбатәи ашәышықәса азыҳәан абри Анаҟәаԥиа абри аформа ашьапы ашьаҭа акуеит. Убырҭ раамҭа иақәшәоит абарҭ аирыӡ хәыҷқәа, абарҭ аирыӡ хәыҷқәеи абарҭ аԥҽыхақәеи еицын, ҳахьжуаз аслои аҿы раамҭа акыр еизааигәоуп. Маҷӡакы абарҭ аирыӡ хәыҷқәа маҷӡакы иаҳа изаауп, маҷӡакы. Ну, еилататаны иануԥыхьашәо ауп ари археологиаҿы, аха абарҭ иаҳа маҷк хыхь иҟан, абарҭ маҷӡакы ҵаҟа иҟан, мамзаргьы ианеилаз рацәан. Абарҭ аирыӡ хәыҷқәагьы даара иџьоушьартә, уамашәа иубартә иҟоуп, избанзар ари аҩыза аформа Аԥсны иуԥыхьашәоит аԥшьбатәи ашәышықәса. Аԥшьбатәи ашәышықәса азыҳәаны, насгьы дара рформа, ртехника абри антикатәи аамҭа акыр иазааигәоуп, иара уахь аспециалистцәа ианахәаԥшуа, иара уахь иаҳа иазхәыцуеит. Убригьы аҵыхәанӡа ишьақәгыламзар ҟалап уи аамҭас изҵанакуа. Анаҩс абра напыла хьархь хәыҷы еибганы иҳамоуп, абра ицәыргоуп, напыла хьархь рхы иадырхәон, абаҩ ԥҟаны аалыҵ ҟарҵуан, иаҳҳәап, аҳәынҵәра ҟарҵуан, амаақәа алырхуан, иалырхуаз сеидру, абри ахьархь хәыҷы, дара абарҭ абаҩ аԥҽыхақәа ахҵәахқәеи еицны ҭыԥк аҿы иааҳԥшааит, ҭыԥк аҿы иаабеит. Ну, аригьы иаанаго убраҟа анапҟазацәа ыҟан, ауасҭацәа ыҟан, аиха аус адырулон, ирацәаны иаҳԥыхьашәеит аиха нырӡуа ацәынхақәа, абарҭ ацәынхақәа џьара иаман убра ҳәа сгәы иаанагоит, аиха ахьырӡуаз аҭыԥгьы џьара иамоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Урҭ ҳԥыхьашәон. Нас амаруга хәыҷқәа ҳԥыхьашәоит, аиувелирцәа рхәы иадырхәо. Урҭгьы ара ицәыргоуп. Изхысҳәаауа, акыр шәышықәса ишьақәгылоз акомплекс ара архәҭа мацара акәӡамызт иҟаз, ара ауаа нхуан, ара нас аҳ иҭыԥ ыҟан, источникқәа рыла иаадыруеит. Иара даныҟамыз, инапы нызқәикыз ауаҩԥсы дыртәаны диман. Уи ҭаҳцәашәала инхуан, ҳәарада, ауааԥсыра, избанзар аҳәса иныҟәыргоз арԥшӡагақәа рацәаны иаҳԥыхьашәеит, асаркьалых, анапахаҵа абраслетқәа ыҟоуп, алымҳариақәа ыҟоуп, амацәаз аԥҳәыс иныҟәылгоз ауп. Убри зегьы иаанаго, ара аԥсҭазаара еилашуан, ахәыҷқәагьы ыҟан ҳәа агәаанагара ҳамоуп, зны-зынла иаҳԥыхьашәоит ақьырмыт, ауаҩԥсы инапы, ма ишьапы ашьҭанны, акәты ашьҭанны. Значит, акәты нырҵуан, акәты нырҵуа аԥҳәыс дыҟазар акәын, ахәыҷы даазар акәын, абас ами еимадаз аҭагылазаашьа акы ҳарҭ иаабоит Анаҟәаԥиатәи абаа аҟны. Еиқәыԥхьаӡо аԥшаахқәа инарҷыданы, азҿлымҳара ду цәырыргоит иаарԥшыз абџьарқәагьы. Урҭ абазгаа рхы иадырхәон. Ҳахьжуаз ҳарҭ ара ицәырҵит, ишԥарҳәо, абри амина ҳәа иахьа изышьҭоу усҟантәи аамҭа азыҳәаны аиха иалхын, ацқәа аҭан иҟан, иахьагьы атанкқәа маизц азыҳәан рхы иадырхәоит асапиорцәа. Убарҭ аҩызцәа абра иԥшаан, аҩныҵаҟа, егьирахь аҭыԥқәа рҿгьы иԥшаан. Урҭ рхы иадырхәон, уажә иаҳҳәап, аӷа данааиуаз, ирацәаҩны, ижәпаны аӷа данаауаз икарԥсуан. Аҽыуаҩгьы аҽы ашьапы иалаларгьы аԥырхага аиуан, ауаҩԥсгьы, абри иқәгылаз ауаҩԥсы, уи еибашьышьа имаӡамызт аамышьҭахьы. Убарҭ алементқәа ҳаԥшааит, ирацәаӡаны иҳаԥшааит идыршәоз ахаҳәқәа, капанла иугозар, 10-15 кьыланӡа иҟоу, ихагьежьааӡа иҟақәоу ахьынтқәа, амшын аҟынтәи иԥшааны иааргама, Гәымсҭантәи иааргама, иахьынтә ааргаз сыздыруам, аха иалԥшааны абра ишьҭаҵан, абыржә ҳахьгылоу абааш асаараҵәҟьа еиқәҵаны ишьҭаҵаны ирыман, убри рхәы изладырхәоз атәы ҳазҳәо информациа убри ауп. Урҭ ахаҳәқәагьы напыла ишьҭыхны аршәшьа амаӡамызт, урҭ зладыршәуаз иара атәы механизмқәа рыман, абыржә абри ахышә адуқәа иҿоугьы зызҿоу, убарҭ амашьынақәа убраҵәҟьа идыргылон, абарҭ ахаҳәқәа аладыршәуан ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Анаҟәаԥиатәи ахырӷәӷәарҭатә комплекс аҟны аҩбатәи ахыхьчаратә баагәараҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган. 2012 шықәса азыҳәан аиҭашьақәыргылара ҳалагеит ииуни амза азыҳәаны, аус аауеит декабр анҵәамҭанӡа, нас еиҭа ҳалагеит 2013 шықәсазы маи, абыржә иахьанӡа абас ишьақәыргылоуп. Апроект иақәыршәаны, ашәага-загақәа, иара атехнологиа астандартқәа ирықәыршәаны, ишыҟаз, ажәытә ишыҟаз асилует абра ишьақәыргылоуп. Уажә ҳахьгылоу аҭыԥ Анаҟәаԥиа абаа аҩбатәи ахырӷәӷәарҭаҟноуп. Сашьҭахь иҟоуп агәашә аҭаларҭа ду. Арыӷьарахьала абра лбаа иҟоуп агәашә аҭаларҭа хәҷы, убри ишынеибаку ишьақәыргылоуп уажәтәи аетап аҟны. Иара аиҿартәратәы, ишеиҿартәу аганахьала салацәажәар сҭахуп иаазыркьаҿны. Раԥхьа иргылан аҭӡы аҭбаара заҟароу жәбоит, 3 метрак 40 сантиметр аҟынӡа инаӡоит аҭӡы аҭбаара. Ара асҟак издырӷәӷәаз уигьы ҵакык амоуп, избанда еиҳаракы амҩа иахьазааигәаз, значит, абри злаԥырҽуаз амаругақәа ахьырзнагуаз аҭыԥ аҟны аҭӡы дыржәпон ажәытәан. Иара аҩбатәи ацәаҳәатәы ҳҳәозар, зегь реиҳа иԥшӡоу, зегь реиҳа иӷәӷәоу, зегь реиҳа инженер ҳасабала иеибыҭоу ахәҭакоуп абри. Агәашә аҭаларҭа ду рхы иадырхәон еидарақәак анааргоз, ҳгәаанагарыла. Егьыс шаҟа уаа рызынтәык абри агәашә ахәыҷы алакәын излаҭалоз. Иара ара иатәыз, ауаа реинхуаз, ианҭыҵуаз, ианҭалоз убри агәашә акәын рхы иадырхәоз. Егьыс агәашә ду аидара ауардын аҽаҵаркуазма, сыздырам, ашә ҵаркуазма. Уи, ишԥасҳәари, аидара мҩангага агәашә ду амни лыхьхьы иҟоуп. Абри абас еиԥш еиқәыршәан, аӷа дааиуазар иаҳҳәап, амҩа даныланы, амни аӡы даваланы абра дазааигәахон, нас амни абаа хагьежь дакәшаны абра амни агәашә аҟны дааирц акәын. Уи, ҳәарада, иуадаҩын аиҿкаара, избанзар абри абааш ахагьежь ара аруаа ҭатәан, абри аҭӡы уажә иаабо, абарҭ аҽхәышәқәа рҟны аруаа абџьар кны игылан. Амни абаа хагьежь дугьы убрагьы изыхьчоз ауаа идыршәуа аршәгақәа рыман. Хыци ҳампал адагьы ахаҳә зладыршәуаз, ахаҳә хәыҷы, ахаҳә ду зладыршәуаз амашьынақәа рыман. Даара иуадаҩын убри аҟнынтә агәашә азааира, аха иаҳҳәап, хәҭакы агәашә иазааиргьы, абра абри аҩыза апринцип шьақәгылоуп, агәашә аартны ԥыҭҩык ҭаргылар ауан. Избан исҳәоит, нас исзымцоз џьаргьы. Абри аҭӡы абас иалаҵаны иҟарҵеит, абри, излаҳаԥхьаӡо ала, арабцәа ашәарҭара Аԥсны азыҳәан иҟарҵо ианалага убри аамҭа иаҵанакуеит. Сажәа инацҵауа, иаҳҳәап, ара агәашә ирыцәҭаларгьы, абра даҽа гәашәк ҵәан са сышьҭахь. Иара ахьчацәа абри агәашә хәыҷала иҩҭыҵны, иажәлаз ауаа еиԥхьадыртәратәы аҭагылазаашьагьы рыман. Ажәытә Аԥсны ҳнықалақь ашьшьыҳәа есышықәса ҳзацхраар, абри иналукааша баҟаны ишыҟоу, ишыҟаҵәҟьоу аҵакы ааԥшуеит. Ус ахылаԥшра ҳзамҭар, ҳнапы ҳзадымкылар, ну, абарҭ ахыжәжәахқәа есымша иацлалоит, еилаҳалоит, абна хыҵәалоит, ну, иаҳзеиқәырхаӡом.